Saib tej saib chaw xwb. Sab no ntawm kuv tuaj no yog twb tuaj rau Laj Khuai no na. Xeev Laj Khuai. Lub roob siab siab no ces lub roob Phu Xawb yom. Ntxees Phu Xawb no ces sab tom peb zos xwb. Tab sis tuaj sab no tuaj ces sab Laj Xeem na, sab Laj Xeem tuaj ces tuaj phab no tuaj. Tab sis lawv ua ib txoj kev tshiab tshiab nyuam qhuav nrau tshab kiag tim peb zos tuaj rau, tuaj Pha Poom tuaj yom, tuaj ntawm peb zos tuaj txoj kev Pha Poom na. Lawv nrau txoj kev Pha Poom no tuaj tshab rau ntawm Laj Khuai no ces tus kwv wb ho tuaj ncig rau sab Laj Khuai no na. Tus kwv tuaj ncig sab Laj Khuai no seb puas muaj leej twg muaj liaj, muaj teb, muaj phav ntses tej no. Tus kwv yuav tuaj khawb na. Tus kwv tuaj khawb lawv tej liaj tej teb puas muaj neeg muaj. No ces wb tuaj rau Laj Khuai no lawm. No yog lub tab laj Laj Khuai kiag na. Wb tuaj txog qhov no ces wb lub niag tsheb cav kuj piam na yom. Tsheb cav piam ces tuaj kho tsheb cav no. Tuaj kho tsheb cav qhov no, tsheb cav xaub piam tas. Hab no yog Nyab Laj. Peb teb chaws no ces yog Nyab Laj kho tsheb ces neeg nib nyom tshaj plaws. Nab Kam. Neeg nib nyom Nyab Laj kho tshaj plaws li. Ua neeg Hmoob neeg Nplog ces muaj hab los lawv tsis kho li na. Yeej kho ib yam xwb thiab tab sis mas xyov cas lawv nib nyom Nyab Laj tshaj plaws. Pauv caj txoj caj xaub tsis zoo. Hlob Paj Lis tus tub. Nyaj Neeb no los. Cov koj txhiaj kho tsheb los thiaj paub txhiaj. Hlob Paj Lis tub hlob tib tug ntawd. Muaj ob tug, ob tug tub. Ib tug ces nrau kub hauj lwm, ib tug ces nyob. Paub li ntawd tab sis mas xyov lawv zoo lawv li cas thiab. Ntse tiag tiag li os yog. Tau pheej nrov nrov yog. Qhov ntse no ces ntshe yog qhov no. ຂ້າຫຼິ້ນເຮົາ. ຂ້າຫຼິ້ນ. ຂ້າຫຼິ້ນລະຢາກຄອຍ. ຂ້າຫຼິ້ນນີ້ ນຶກວ່າຈະໄລ່ຫຼິ້ນ ຈະໄລ່ຫຼິ້ນໜ້ອຍນີ້ ມັນຈະຍາລາຂົວຫັ້ນ. ເຈຊິນນັງນັ້ນແຫຼະ ໂທເຂົານອເຈອຶເຈ ຈ້າເຊ ຍົງອຶເຈຕົ້ນຕໍ ແຕ່ຍາລາຕົວມາໂຊດຕາລໍ ຕົ້ນຕົວ. ປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງກ່ອນເດີ. ຂໍອີຢາເຊິ່ງບໍ່ຊິຈະລະນິຍົມຍາລາຊະເປີດເດ້ ຈັ່ງສະສົມເປັນແມ່ ສົມເປັນແມ່ກວ່າແລ້ວ. ເຈົ້າໝູເດີຈໍ ເນາະ ເຈົ້າໝູວ່າເຄກະດີເສຍຈ້ະ ແມ່ແຕ່ກໍສວຍ. ດອກເນາະ ລັດຕໍ່ທີ່ຈະດອກໃນຕາ. ກໍຊິນຸຍາລາຈໍ ເຊື່ອເຂົາດ້ວຍ ຍາລາຈໍຕໍ່ເຂົາດ້ວຍອະ ບໍ່ຢາກ ເຈົ້ານາຍຂອງອາຊີນາຍຂອງໄທເນາະ ຍາ ແມ່ ຮອນດາໄທ ເຊິ່ງຕອບລາເທື່ອ ຍາລາເທື່ອນະ ຈະຊຸມໄປນີ້ມາ. ກໍລົງໄປ ໃຊ້ຊູຊູກິໄທເນາະ. ແຕ່ຍາລາວ່າຈຸ ຊູຊູກິ ສວນຍາລາ ຍາຕຸຂໍເຈ ຕະເລຍາລາ. ເອົາຢ່າງດີດຽວ. ມັນໄປເຈີຢ່າງໃດ ແລະ ຈອດຈອດ ເອົາຫຼິ້ນເທື່ອ ເຕັ້ນເອົາຕົວເຈີຕາເລີຍ. ໂອ້ ພັນຍາລາລັອກເກີ ມັນຄົດເກີ. ອາລຸນອຍ ອາລຸເຊຍາລານະ ເຊຍາລາຕົວ ຍາລາເຕຕົວ ຈະນຳມາຢາຂອງເຖື່ອນ ກົວຊິເລ່ນຕົ້ນເດີນະ ຈະນຳ ຍາໃຈໄປລຽບໄປເຕເອົາ ໃຈໄປເຕ ເຂົາຊິມາຕູ້ຈັງສຶກຊະນະ ມາຕູ້ຈັງສຶກເຈ ລາວມາຢູ່ລາເຈ ປົງເຍຍເລີຍ ຕົວຍາລາເຕຕົວ ຊິມອນເດົາ ຊິມອນເດົາລານະ. ນ້ອງຢູ່ ຢູ່ແຕ່ມາຫຼິ້ນເຕະໃຊ້ຢູ່ໃຊ້ຕຶກຊະ ລຸນອ ຢູ່ດູນະຢາ ເກາະຈີລັນ ຈັກເຊຍກຶຊະ. ເກາະຈີລັນ ເອົາໜ້ອຍ ລູດູເກາະເຈຍ ລູລຽກເກາະຊາ ສຸຢາລູເກາະເຈຍຢາ ລູເກາະຊາຈະກູຢາ. ລະເກາະຊາ ເອົາລູເຖົ້າຊິເຈີ. Ob thaum cua tawm. Lub liab no tseem qub zog, tab cas lub liab kim zog. Ub, tas kev nws muaj iav os. Lub dub pheej yig zog, lub dub no tsis muaj iav. Sab no yog sab ntawm sab uas qab Laj Qhuais no yom. Wb twb los rau ntawm lub roob Phu Xwb. Roob Phu Xwb no ces peb nyob sab nraud xwb na. Lub roob no sab nraud xwb. Puag pem lub hau hav uas kawg nkaus pem no, lub roob puag pem no ces pem lawv lub zos qub zog Phu Lwj na. Qub zog Phu Lwj ces nyob rau pem lub roob kawg nkaus puag pem na. Lub no ces lub roob Phu Xwb xwb. Tuaj xyuas lawv cov liaj no ces tuaj txog los hais tsis haum nqi thiab na. Nyias kom tuaj saib Hmoob tej liaj, Nplog tej liaj seb zoo li cas no. Kom tsheb cauv tsheb khawb ua mas ua kom lawv zoo li cov tsheb liab uas tsheb Ford na yom. Tshom tshom na thiab rau tus khais laj laij tom qab na. Ua kom tus npaum cov ntawd ces ua tsis laib tus npaum cov ntawd na. Qhov no yog cov tsheb Ford os, tsheb liab. Cov tsheb liab muaj ib tug khais nyob pem hauv ntej thiab muaj ib co khais laj laij ua cov phaj thoj log ntog ntog ntawd ua. Tab sis yog muab hais kiag los mus no ces cov tsheb liab no nws ua tsis laib ntawm cov ces kaum na yom. Nws tsheb tsis laib ntawm cov ces kaum. Yeej ua laib zoo kawg thiab tiaj kawg lawm thiab. Tab nws kuj tsheb tsis laib ntawm cov ces kaum thiab. Yuav ua dab tsi los yeej nyuaj na. Lawv lub loob liaj nyob rau sab Npab Noom no kuj yog Npab Noom Nas Xus na qhov no. Npab Noom Nas Xus Laj Qhuais. Pem qhov no yog Pham Poom, qab zog qab qub zog Pham Poom no lawv muab hu ua Nas Cas na yom, liaj Nas Cas na. Lawv tej liaj tej teb no mas zoo tshaj plaws. Tab sis yog muab piv rau yus tej ces yeej zoo ib yam. Lawv qhov muab qhov piv qhov tiaj tus mas lawv cov tiaj tus dua na. Lawv cov nyob rau hauv nras no ces lawv cov kuj yog tiaj tus dua. Ho hais txog qhov nplej zoo no ces lawv sab teb chaws no lawv rau chiv nkaus xwb na yom. Rau chiv nkaus xwb ces lawv yeej zoo thiab los lawv rau chiv xwb. Wb yuav pais phab no xwb na. Wb yuav phab no ces tawm plaws rau sab qaum Laj Qhaib yuav pais rau nim no pem zos xwb, tawm rau sab Nas Vab. Ua dab tsi yeej nyuaj. Ua liaj ua teb li peb ua ntawd tau noj xwb, tsis muaj nyiaj siv. Lawv ua no mas lawv cov tsheb khawb thiab tsheb nrau av nrau liaj nrau teb, khawb kev pas ntses ub no no mas nws yog laib nyiaj ntau, tau noj qab hnav zoo, tab sis mas yog siv hlwb tshaj thiab siv hlwb tshaj na, siv laj lim tswv yim tshaj. Pab yawg tseem pais rau ntawm lub tsev rau sab nraud. Ib ໃຈ້ໃຊ້ຈ່າຍຕໍ່ຊິ ໄປອີກໜ້ອຍເຈ້ ແລ້ວກໍລອດຊອກເຈ້ ເຈົ້າພວກຢູ່ ແລ້ວລອດຊອກໄປເລື່ອຍເມ ຢອມບາກະ ໂອເກີໂອກະນະເລນະ ລຸ້ນນີ້ເຈ້ ລົງນອນເສື້ອລອຢູ່ປາເນຍ ໃຫຍ່ຊິໂຕແກ່ແທ້. ເຈ້ ທີ່ນີ້ດາດາຕົວ ສອນດົງນອນເສື້ອ ຖ້າຊິມາ ຢູ່ເຂົາເຊີປື ເຂົາເຊີຍໍ ເຂົາເຊີນອກ ເຂົາເຊີເຮົາ ຢ່າເຮົານອເລີຍ ໃຫຍ່ຊິໄລ່ເຄຍເທີ ໃຫຍ່ມາ ສາລໍເຈ້ຕາຕາເທີ ນະ ໝໍ້ເຈ້ ກູໂມແປດຕົງເລີຍ ກູລຸເນຍ ກົງຕໍຕາເລີຍເຈ້ ກູເລາະໄດ້ຕອນຕົງນະ ໄດ້ຕອນຕົງ ໄລ່ເປົາລູ ໄລ່ເປົາລູຊິ ອີລູກູມາພວນນໍເລີຍ ເຈ້ ຊົວຈີລູ ອີລູເຈ້ ຈັງຈົນຈົວ ກູຊຸລູໄດ້ປົງ ເຈ້ມາຊື້ດາເລຍເລີຍ ເຈ້ໄລ່ວ່າ ເປົາລູເນາະ ເປົານະ ລູເນາະເຈ້ ຕື່ມຫົວໃຈນະ ລູເນາະຕື່ມຫົວໃຈແທ້ ລູເນາະເຈ້ ດາສຸນຕົງເນາະ ລູເນາະລະດາຕາແທ້ນະ ມາມົວລູເນາະ ລູເນາະມາມົວແທ້ ລູເນາະລະມາມົວຕາຊອເດີນະ ແຕ່ຕູຕູອືເຈ້ ອືຈີສານນອກເລີຍນະ ລູເນາະເຈ້ ຕື່ປີມົວແທ້ ເນຍນະເຈ້ ຕື່ນອກຄອຍມົວແກ່ມົວແກ່ແທ້ ເປັນນະເຈ້ ລົງໄຜນອກເລີຍໂລ ອາສຶກສານອກເຈ້ ຕົ້ນທະກູນອກເດີ ປະເນມີເຍາະເລີຍໄປ ອອຊິຕາເຈ້ ຊົວກູຕູເມຕູ ດາອືຊື້ເຈ້ ອືນອກຊິຕາເດີ ອືນອກອີລູເຈ້ ໂອ້ຍ ປອກເຂີຕິເຕຍເລີຍ ອືເຈ້ນອກລູເມນະ ອືເຈ້ນອກລູເມ ຢ່າລູນອກ ມາຜົວແກອອຊາເຈ້ ອືຖອດເດຍໂກນະ ຖອດເດຍໂກນເຈ້ ຄາຕິເຕຍ ຄາຈິເຈໂຕເປທານະ ຄາຈິເຕຍນະ ແຕ່ເປັນເນາະ ເຈົ້ານອກຕາເທົ່ານັ້ນ ເຈົ້ານອກເຈ້ວ່າ ໜ້າຊໍຊໍຊະນະ ລໍຕາຕາ ລູນອກມົວມົງປະມານເລ່ນແຕ່ວ່າ ເປົາລູນະ ເປົາລູນະ ການຈິງຍາຂົວນະ ເປົາລູນະ ເປົາລູເຈົ້າ ເປົາລູເຕີເຈົ້າ ຈິມາກິລູມາລູໄປໃຊ້ເນຍ ຖ້າຊິນອກມາ ເປົາລູມາຍັງມົວຊື້ເລີຍນະ ມັນກໍເຕົາ ອາຈີຕາຕານະ ໜ້ອຍເຈເລີອີ ນູເນາະ ຢ່າຄົນລໍ ຄືໄປ ແທ້ເຊມົງປະມົວເລມາເຕເຕນເຈົ້າເນຍ ແຕ່ມົງລະຈິມາເລມາເຕນເຈົ້າແທ້ເຈ ຕະກະລະເຈ ຫຼືວ່າລູເຈ ລູນ້ອງເຮົາໄດ້ຊິມາເຮົາຢູ່ ຢາກຊິໄລ່ເຈເທັນ ອັນນີ້ລູນ້ອງລໍເນາະ ລູ ລູນ້ອງຢ່າລູເຈ ຈົວເຈາະ ນ້ອງກະແຕ່ຢູ່ຈັບເລົາລູຫຍໍເດ້ນະ ລູແມ່ນະ ລູແມ່ນະເຈ ອໍລູ ຍັງບໍ່ອໍລູນີ້ເຈົ້າ ຊົນລູນ້ອງ ນ້ອງກະແຕ່ອໍລູເຕີ ເຊຍໆ ໂຕດຽວ ເນຍນະເຈຕື້ ອັນນະ ມົວໆນະ ຢ່າລະ ລາວເຈາະຕົ້ນຕົງລາວໃຊ້ ລາວໃຊ້ ລາວທີ່ນອກເຈ ໂຕນະ ລາວຢາເຕຍ ມາຊາໂຕລະໂຕນະ ປາຂຶ້ນນະ.